Learning Khmer. Lesson topic, Small Kitchen Tools. ចិញ្ចៀងផ្ទះបាយ A kitchen scale. នាឡិកាចាប់ម៉ោងផ្ទះបាយ A kitchen timer. តែម៉ូម៉ែត្រផ្ទះបាយ A kitchen thermometer. ជ័យប្លោ A funnel. ឧបករណ៍ចុចខ្ទឹម A garlic press. ឧបករណ៍ច្របាច់ក្រូច A citrus juicer. ឧបករណ៍កិនដំឡូង A potato masher. ឧបករណ៍កាត់ភីសា A pizza cutter. កន្ត្រៃផ្ទះបាយ Kitchen shears. ជក់ធ្វើនំ A pastry brush. រ៉ាក់ត្រជាក់ A cooling rack. ទ្រនាប់ឆ្នាំង A trivet. ឧបករណ៍បើកក្រល A jar opener. ថាសទឹកកក An ice cube tray. ឧបករណ៍កោសសំសៅ A dough scraper. តម្រងម្សៅ A flour sifter. ក្រដាសដុតនំ Parchment paper. ពែងដុតនំ Baking cups. ស្រោមកាប់ខេក Cupcake liners. ឈើចាក់ធ្មេញ Toothpicks. ឈើអាំង Wooden skewers. ខ្សែផ្ទះបាយ Kitchen twine. ក្រណាត់សូត្រច្រោះ Cheesecloth. ថង់បាញ់ក្រែម A piping bag. ឧបករណ៍កោស A grater. ប្រដាប់វីពង A whisk. ឈើកិនម្សៅ A rolling pin. ពែងវាស់ A measuring cup. ស្លាបព្រាវាស់ A measuring spoon. តម្រង A strainer. ប្រដាប់បើកកំប៉ុង A can opener. ប្រដាប់បើកដប A bottle opener. ថាសទឹកកក
ឧបករណ៍ចុចខ្ទឹម ប្រដាប់វាយពង Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.